Bahasa Indonesia menjadi bahasa dengan jumlah penutur terbanyak ke-10 di dunia. Ke-10 yakni dengan di jumlah dunia, penutur guys. Hai guys, Assalamualaikum. Apa khabar semua? Berjumpa lagi kita di dalam Brozul Channel, guys. Apa khabar anda orang Indonesia, orang Malaysia, orang Brunei, orang Singapura ataupun di seluruh Asia Tenggara? Apa khabar anda semua? Saya doakan semoga anda sentiasa sihat, sentiasa dalam rahmat Allah, sentiasa dalam lindungan Allah dan sentiasa diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah sebaik-baiknya rezeki yang Allah berikan kepada kita, iaitu kesihatan dan umur yang panjang. Okey. Hari ini saya hendak menyaksikan satu lagi video daripada channel Hispedia. Anda boleh pergi ke channel Hispedia, klik butang subscribe-nya dan klik butang loceng tanda sokongan anda kepada Hispedia juga, guys. So, tajuk yang kita mahu reactionkan hari ini iaitu katanya adalah jadi bahasa rasmi di negara ini. 5 negara pengguna bahasa Indonesia. 5 negara yang mengguna bahasa Indonesia. So, negara manakah yang menggunakan bahasa Indonesia tersebut, guys? So, sama-sama kita tonton dan reaction bersama dengan Brozul Channel. Mari! Berdasarkan data dari Ethnologue 2020, bahasa Indonesia menjadi bahasa dengan jumlah penutur terbanyak ke-10 di dunia. Ke-10 yakni dengan di jumlah dunia, penutur guys. 199 juta orang. Ke-10 di dunia, terbanyak, guys. Bahasa Indonesia digunakan. Tahukah kamu bahwa ternyata bahasa Indonesia tidak hanya digunakan dan juga dipelajari di negara kita saja loh. Namun, juga ada beberapa negara lain di dunia yang mempelajari dan menggunakannya. Mau tahu selengkapnya? Yuk kita simak saja. Tapi sebelumnya, seperti biasa, mau ingetin nih, kalian yang nonton video ini, ya, jangan lupa subscribe ya, guys. like dan juga subscribe channel ini supaya makin berkembang. Ya, benar. Kalau ada masukan, bisa ditulis di kolom komentar ya. Yuk kita simak langsung liputannya. Kanada. Oh, Kanada. Negara bahasa Indonesia. asal penyanyi Justin Bieber ini ternyata telah membuka beberapa tempat kursus dan tempat belajar bahasa Indonesia loh. Memang, Kanada belakangan ini menjadi sasaran bagi pencari kerja internasional, khususnya yang berasal dari Indonesia. Meningkatnya jumlah pekerja dari Indonesia membuat Kanada menganggap belajar bahasa Indonesia itu penting. Selain itu, di Kanada juga dibuka program studi bahasa Indonesia sebagai bahasa internasional. Kerana ramai pekerja di sana, guys, pekerja Indonesia. Jepang. Negara yang dulu pernah menjajah negara kita ini Jepang, ternyata aku menganggap sama. bahwa belajar bahasa Indonesia itu cukup penting. Contohnya, dibukanya program studi bahasa Indonesia oleh Tokyo University of Foreign Studies. Seleksinya juga pun cukup ketat. Dalam 1 tahun ajaran, yang diterima hanya sekitar 18 orang mahasiswa. Oh, Para mahasiswa ini diajari mulai dari dasar bahasa Indonesia hingga membaca serta menulis bahasa Indonesia dengan baik dan benar. Vietnam. Siapa sangka negara yang cukup dekat dengan negara kita ini ternyata menghargai bahasa Indonesia. Vietnam, Pada bulan Vietnam pun Desember salah satu, guys. 2007, pemerintah daerah kota Ho Chi Minh, Vietnam, secara resmi mengumumkan bahwa bahasa Indonesia menjadi... Sebentar, guys. Pada tahun bila tadi dia kata? Pada bulan Desember 2007, Oh, Desember pemerintah 2007. daerah kota Ho Chi Minh, Vietnam, secara resmi mengumumkan bahwa bahasa Indonesia menjadi bahasa kedua di kota Ho Chi Minh. Oh, secara rasmi, guys. Menjadi bahasa kedua. Konsul Jenderal Republik Indonesia di Ho Chi Minh City untuk periode 2007 sampai 2008, Irdamis Ahmad di Jakarta juga menyampaikan bahwa bahasa Indonesia sejajar dengan bahasa Inggris, Prancis, dan Jepang sebagai bahasa kedua yang diprioritaskan di Sejajar Vietnam. dengan bahasa Inggeris, bahasa Indonesia di sana. Luar biasa. Australia. Negara yang terletak di selatan negara kita ini
ternyata cukup mengagumi bahasa Indonesia. Di University of Southern Queensland di Maknanya di Australia pun bahasa Indonesia ni ada juga orang belajar. Mungkin kerana salah satunya sebab pelajar-pelajar di sana Australia telah dibuka mata kuliah bahasa Indonesia dalam program studi Bachelor of Arts. Selain itu, ada tercatat lebih dari 500 sekolah dasar di Australia mewajibkan mata pelajaran bahasa Indonesia. Sehingga wajar saja jika ada anak-anak kecil yang sudah lancar dalam berbahasa Indonesia. Halo, salam kenal. Nama saya Precious Lumberg. Saya tinggal di Australia. Luar biasa boleh bercakap bahasa Indonesia tu. Barat. Diwajibkan pula tu, diwajibkan bahasa Indonesia pula tu. Ukraina, negara yang letaknya cukup jauh dari negara kita ini, Ukraina ternyata juga mengagumi bahasa Indonesia. Sejak tahun ajaran 2012-2013, Ukraina guys, kita tahu sekarang Ukraina sedang ada konflik dengan Rusia. Kesian tapi sekarang ni kita tahu, dan juga moga-moga kita harap antara Rusia dan Ukraina itu akan cepatlah selesai Taras Shevchenko National University of Kiev melalui bagian Institut Filologinya membuka program studi bahasa Indonesia. Hal ini pun mendapat dukungan dari pemerintah Indonesia. Dan akhirnya dibuka Pusat Kajian Bahasa Indonesia untuk membantu program studi tersebut. Bahkan, para mahasiswa juga diberikan fasilitas beasiswa untuk mahasiswa asing yang terpilih. Ya, itulah mengenai 5 negara lain yang menggunakan dan mempelajari bahasa Indonesia. 5 negara guys. Semoga menambah wawasan kita ya. InsyaAllah. Sebagai orang Indonesia pun, harusnya kita semakin bangga ya. Benar, jika benar. bahasa Indonesia ini semakin banyak dikenal. Sepatutnya berbangga. Sampai jumpa di video kita selanjutnya. InsyaAllah. Bye-bye. Bye-bye. So, okay guys, kita dah reaction tadi daripada channel iaitu Hispedia. Anda boleh pergi ke channel Hispedia, klik butang subscribe-nya dan klik butang lonceng tanda sokongan anda kepada Hispedia. Katanya di sini, bahasa Indonesia adalah bahasa yang ke-10 terbanyak di dunia orang yang menggunakan bahasa Indonesia guys. Ke-10 tau di dalam dunia ni bahasa yang terbanyak ataupun teramai yang menggunakan bahasa Indonesia tu. Dan salah satunya ada katanya tadi iaitu 5 negara yang mewajibkan bahasa Indonesia ada di negara mereka, iaitu pertama iaitu Kanada. Kanada kerana ramainya mereka di sana untuk belajar bahasa Indonesia, kerana ramai pekerja-pekerja yang daripada Indonesia, ya, boleh katakan kita kata di sini TKI lah ataupun orang Malaysia kata TKI yang datang ke sana untuk bekerja. Jadi majikan ataupun orang Kanada kena banyak dan mereka berusaha untuk belajar bahasa Indonesia kerana ramai pekerja-pekerja mereka yang datang daripada Indonesia. Yang keduanya pula ialah daripada Jepang kerana ramai pelajar-pelajar yang belajar di Jepang. Sebab itulah bahasa Indonesia di sana ramai yang menggunakan, dan pelajar-pelajar di sana juga banyak yang belajar dengan pelajar-pelajar yang ada di Indonesia untuk belajar bahasa Jepang. Dan yang ketiga, jiran juga kepada Indonesia negara ini guys, iaitu Vietnam. Vietnam pun itu secara rasminya pada tahun 2009 iaitu bulan Disember, di kota Ho Chi Minh bahasa Indonesia adalah sebagai bahasa kedua lah di Vietnam tersebut, dan bahasa Indonesia telah diiktirafkan oleh negara Vietnam. Dan keempat iaitu negara Australia, kerana ramai pelajar-pelajar yang di universiti sana belajar dan mewajibkan bahasa Indonesia sebagai dalam bahasa untuk mereka di universiti. Bayangkan guys, bahasa Indonesia digunakan di universiti Australia, sangat membanggakan. Dan yang kelima iaitu negara yang tengah panas sekarang ini dengan Rusia, iaitu perbalahan antara Rusia dan Ukraina, iaitu bahasa yang digunakan di Ukraina juga banyak bahasa Indonesia juga. Di sana dibuka studio untuk belajar bahasa Indonesia guys, dan di sana diwajibkan juga bahasa Indonesia untuk pelajar-pelajar mereka, dan mereka boleh bertutur di dalam bahasa Indonesia. Dan ada juga pelajar-pelajar yang di sana dibayari oleh itu
kerajaan Indonesia kerana mereka belajar tentang bahasa Indonesia. Wow, sampai begitu sekali ya. Okey guys, sampai di sini saja untuk reaction sekali ini. Semoga manfaat untuk kami di Malaysia dan untuk anda di Indonesia juga. Jangan berhenti menyokong Brozo Channel. Tanpa sokongan anda tiadalah Brozo Channel di dalam YouTube ini. Bagi anda yang suka dengan cara saya reaction, anda boleh klik butang subscribe dan klik butang lonceng, tanda sokongan anda kepada saya. Jaga diri anda, keluarga anda, terutamanya anak dan isteri anda. Assalamualaikum, goodbye, bye-bye.